Andin Bikker di Democracia Real ta recomenda trahadornan di Westin pa para duro. Hurista parlamentario conoce pensamento di e grupo di Rio cu awor lo bira operador nobo di hotel aki. Ta parce cu Rio no ta interesa den e trahadornan di Westin. Kisas loke e operador aki a lubida ta cu tin un ordenansa laboral diseña specialmente pa ampara e trahadornan den un situacion asina. E compania cu cumpra e hotel, mester cumpra e operacion tambe. E compania Spaño di inversionista Infinity View a cumpra e propiedad y operacion di Westin y tur indicacion ta cu Rio lo ta e proximo operador. E operador aki ya a señala poco interes den e trahadornan di Westin. Pero no ta mucho tempo pasa cu Parlamento a aproba un ordenansa di trabou cu hustamente tin atencion pa e tipo di scenario aki. Lider di fraccion di Democracia Real ta observa esey. Ta hopi straño cu Westin Hotel of Rio, den caso cu nan ta duna of di conoce cu e trahadornan aki lo ta duna impresion cu nan bay di acuerdo cu pakete di retiro. Laga nos duna analisis cu nan den Parlamento aki of aña pasa nos a pasa, nos a aproba cierto leynan cu ta bisa cu ora bo cumpra un compania, esey ta pone cu bo mester obligatoriamente tene e empleado na trabou. Den caso cu aparentemente nan a cumpra accion den compania, pero ta un caso similar. Kisas ta crea impresion di parti di doño nobo di edificio of operador cu e trahador ta obliga di tuma e pakete social cu lo ofrece na nan. Debi cu e hotel lo bay pasa den un periodo extenso di renovacion y lo no por mantene e facilidad operando. Bo no por cambia e situacion laboral, djis pasobra bo ta renoba un lugar. Bo por bay Directie Arbeid, pidi pa nan bay di acuerdo cu retiro, pero den mi concepto, di parti gobierno, mi no tin ningun motibo pa bay di acuerdo cu esaki, pasobra renovacion no ta un motibo valido pa bay di acuerdo cu retiro. Y of bay corte den prome instancia, anto bisa, boso kico, presenta un situacion nobo, y mi kier pa duna mi permiso pa termina e relacion laboral. Pero, e ora corte ta aplica loke nos ta yama kantonrechtersformule, y ora tur bo aña di servicio, bo edad, bo salario neto y bruto ta wordo tuma den consideracion y nan ta duna ora un pakete si ta bay asina leu. Pero e compania cumprador por ofrece pakete na e trahadornan y nan lo por acepta esaki, pero voluntariamente. Nada ta kita cu cualkier empleado ta liber den su derecho pa si e pakete ta interesante p'e y bay di acuerdo cu esaki, pero no tin obligacion pa esaki. Y den mi concepto, si e gerencia di hotel bay corte y of Directie Arbeid, no tin ningun garantia tampoco nan ta bay permiso pa termina e relacion laboral. Dus, ami ta bisa, e empleadonan para duro, no sinti boso bou presion di parti di gerencia pa bay di acuerdo cu ningun pakete cu boso no ta interesa den dje, pasobra en todo caso e ley laboral ta protege boso y nada no a cambia paso di repente nan a dicidi cu nan ta bay renoba e hotel. Giovanni Muller, Noticia Anochi. Dia 27 di februari, Westin, manera nos conoce awe, lo stop di existi y e trabounan pa drecha e hotel lo cuminsa.